Los cerillos. A nadie. ¿Y no nos encontré, Bichi? ¿Eh? No nos encontré. ¿Explota en mi cara? Sí. Ilumínenlos, por favor. Yo te digo cuando lo pongo. Vas a quedar como calamardo Prende la luz. Prende la luz. Ilumínalos. bien precioso. Sí, yo. Qué malo no eres. Ay, ahí vas tú, cabrón. Chécate. ¿Podemos quemar a un animal? Bien piromaniaco. Tiene que ser Simmons. No, métele un poquito más. Espérate, Juan. Quítate, Juan. Espérate, apáguenlo. Ve por agua. Perro. Juan. Primo. Y ni... ¡Perro! Tengo que apagar, madre. Que con agua no se va a apagar. Ya se apagó, ahora ciérrale. No. Ciérrale, Juan.